Анна Егоровна Варламова Айысхаана Тохтоо да кэрэ түгэн Сарсыарда буолан эрдэһит чыычаахтар чыбыгыраһаллара, соруктаах баайдык ыксал муҥунан төттөрү-таары суксуруһуулара, күннээҕи түбүккэ сүпсүгүрүүлэрэ саҕаламмытынан барда. Ньургуйаана Эриковна олорор уопсай дьиэтин кырыыһатыгар бэрт өрдөөҥҥүттэн чыычаахтар үөрдүһэннэр сөбүлээн мусталлар. Түннүк үрдүнээҕи кырыыһа хордоҕойугар биир барабыай ыалласпыта хас да сыл буолла. Хас сарсыарда ахсын үөрдүспүт чыычаахтары кытта уопсай түбүккэ кыттыһан көхтөөх баҕайытык хоту-соҕуруу, илин-арҕаа дьирбинэйэр, ол эрээри киэһэтин соҕотох төннөн кэлэн хаҥата-иҥэтэ суох бүөмчү уйатыгар кирийэр. Эмтэрийбит хаптаһын быыһынан кылаллан сытан, оҕолорун көтөргө уһуйар ийэ чыычаахтар ордугургуу ымсыыра одуулаһар. Ньургуйаана бу чыычаах дьукааҕын тоҕо эрэ аһына саныыр, соҕотох чыычааҕы бэйэтигэр ханыылыы көрөр эбитэ дуу, билбэтим. Ньургуйаана Эриковна олохтоох оскуолаҕа биология, химия уруоктарын учууталынан үлэлээбитэ номнуо 16 сылыгар барда. Ити сыллар тухары үлэтигэр элбэҕи ситистэ, оройуоҥҥа бастыҥ үлэлээх учууталлартан биирдэстэрэ. Чэ сөп, ити үчүгэй. Оҕото-уруута суох киһи кичэйэрэ, кикирийэрэ эрэ үлэтэ буоллаҕа дии. Ити кэннэ аралдьыйара суох. Бииргэ үөрэммиттэриттэн урут Ааныка үгүстүк сылдьар буолара, быйыл кыһын эрэ биллибэтэ, онуоха төрүөт баар. Ааныка Ньургуйаанаттан хомуйбуттаах. Ааспыт сайын оскуоланы бүтэрбиттэрэ 20 сыла туолуутун бэлиэтээбиттэрэ, түбүк улахана тиксибит киһитинэн биллэн турар бэрэдэбиэс киһиэхэ Ааныкаҕа этэ. Ас-үөл булуутугар сүүрүү-көтүү, көрдөһүү, мэнэйдэһии, сирэй-харах манаһыы, муҥур уһугар көтөҕүү-сүгүү да Дойду улаҕатын тухары тарҕаспыт бииргэ үөрэммиттэрин ыҥырыы Ньургуйаанаҕа сүктэриллибитэ. Хайа күн холото суох аатыран дьөрү биир да ыҥырыыны ыыппакка сылдьарын инньэ уонча эрэ хонук хаалбытын кэннэ кэм да Ааныка сүпсүгүрбүтэ. Ыҥырыы тиийэрин көһүтэ сылдьыбыттыы үгүс киһи баттаһа кэлбитэ. Эрдэттэн чочуллубут оҥкула да суох буоллар көрсүһүү киэһэтэ бэркэ баран испитэ. Оҕо саастарын ахтыһан күйгүөр күлүү, үҥкүү оонньуу элбэх этэ. Илдьи сылайбыт Ааныка иһит-хомуос хомуйуутуттан босхолонон, көһүтүүлээх күндү күҥҥэ доҕотторунуун сэһэргэһээри оҥостон тахсыбыта. Сорох-сорохтор хайы-үйэ суохтар этэ. Наука кандидата буолбут Мичил, врач Соня, архитектор Кеша тоҕо эрдэ бардылар? Ити Ньургуйаана үлэтэ. Үөрэхтээх өртүн үмүрү тардан бэйэтигэр илдьэн быыһаан аһаппыт Ньургуйаанаттан Ааныка олус хомойбута. Сылдьыбат буолбута ол онтон. Ньургуйаана бу кэнникинэн олус хоргус, туох да тэппини тулуйбат буолан хаалла. Хаанын баттааһына арыт үрдээн, сороҕор намтаан быйыл кыһын үстэ-хаста биэлсэрдэнэ аһарытта. Бүтэһик сырыытыгар биэлсэр кыыс Ньургуйаана Эриковна кэргэн тахсыаххын наада диэбитигэр биһиги киһибит өһүргэнэн өттүгүн үлтү түһэ аспыта. Бөтө бэрдэрэн сонно тута тугу да саҥарбакка тахсар ааны былдьаспыта. Көрөрөм маны. Күлэр киһитэ мин буолбут. Дьиэтигэр тиийэн өргө диэри сыта тура кыйахаммыта. Аны туран бэҕэһээ учительскайга уһун перемена кэмигэр уулуссаҕа тохтоон турар тракторга тимир буочукалары тиэйэн аччарыһар дьону түннүгүнэн көрөн турар кырдьаҕас учуутал Кымаахап «Оокси, күүс-күдэх баар уолаттара, бу Мэхээчэлээх Хаабаны дэлби һууйан-тараан, арыгыларын хам эмтээн кэбиһэр киһи ама кыыс сирэр дьоно буолуохтара дуу» диэн улаханнык саҥа аллайбыта. Бу этии туһаайыллар аадырыһа суох да буоллар Ньургуйаана Эликовна Мэхээчэлиин бииргэ үөрэммит буолан бэйэтигэр суорумньу быһыытынан ылынна. Кымаахап диэки кынчарыйа көрбүтүнэн кырыытынан тайаан тахсан барбыта. Мэхээчэтээҕэр буолуох испэт да хара үлэһитэ ханыылаһар санаата суох буоллаҕа эбээт кини киһи. Ньургуйаана Эриковна бу курдук үлэлии сырыттаҕына кинини ааттаан-суоллаан куораттан Долгунов учуонай тахсан иһэр үһү диэн сурах эрдэлээн кэллэ. Туох соруктааҕын баһа-таҕа да буоллар быһаардылар. Быһата, методист учуутал үлэтин билсэ, устудьуоннарга педпрактиканы салайтарыы боппуруоһун быһаарса тахсар эбит диэн сабаҕалаата. Долгунов Айаан Григорьевич Ньургуйаана бу ааты истэн эрэ билэр буолбатах. Билэрин ааһан өссө сириксэн бэйэлээх сүрэҕэр сиидэлээн, өтүтэн киллэрбит аҕыйах ахсааннаах үөрэхтээх, үчүгэй дьүһүннээх дьонноруттан биирдэстэрэ. Билигин да үчүгэйдик суу баардыы өйдүүр. Кини номоҕон дьүһүнүн, өссө оччолорго эрдэ кыырыктыйбыт долгулдьугас баттаҕын кэннин диэки сиэлийэн кэбиһэр үгэһин. Ис-иһиттэн дьикти дуорааннаах ыраас куолаһын. Баар этилэр аҕаларын тэҥҥэ тэҥэ саастаахын аахсыбакка туран харахтарын хатаан ааһар эдэркээн студенткалар. Бааллара билиитэ-көрүүгэ чиҥин-киэҥин, аудиторияҕа тиэрдэр күүһүн-кыаҕын сөҕө-махтайа хайҕаан омуннурар уолаттар да. Долгунов үс сыллааҕыта огдообо хаалбытын Ньургуйаана эмиэ билэрэ. Сааһырдаҕа, санааны да эмньэрэттэҕэ. Университеты бүтэриэхпититтэн көрө иликпин. Төһө эрэ уларыйда. Ааһар былыттар кэтэхтэриттэн уруккуну умнуллубаты ирдээн эрэрдии Ньургуйаана өр тонолуппакка сааскы халлааны одууласта. Билигин да санаан кыбыстабын. Дипломнай үлэбин көмүскүөм иннинээҕи күҥҥэ этэ дуу, библиотекаҕа көрсүбүппүт. Киһи олох аҕыйаҕа, үлэбин бүтэһиктээхтик көрөн баран олус астыммыта, хайҕаан, үөрэн санныбар илиитин уурбута. Оо, онно бүтүн бэйэм хайдах ууллан хаалбатаҕым эбитэ буолла, долгуйбутум даҕаны. Аһаҕас баҕайы сып-сырдык үчүгэйкээн харапааннаах этим, бука эмиэ киниэхэ анаан кыһалыннаҕым буолуо. Хас да сыл иитиэхтии сылдьыбыт иэйиим арахсар күнү таайан өрүскэлэспит Тэҕэ буолуо: «Көрүүй даа, муҥнаама, эн хайдах сэрэйбэккин» диэбиттии кини харахтарын уун-утары ааттаһа көрбүтүм. Баламат, күөйэ тутар көрүүттэн кини олус соһуйбута, илиитин эһэ охсон ылбыта. Буойан дьарыйан эрэрдии дьиктитик самнары көрбүтэ. Ол кэмтэн элбэх да сылааста. Ньургуйаана дириҥник өрө тыынна. Истиэнэ чаһытын көрөөт, аа-дьуо таҥынна, Автобус алтаҕа тахсарын бэркэ биллэр да, бүтүн чаас инниттэн оҥостон тоһуйа барда. Өр туран дьагдьайыах курдук буолан эрдэҕинэ, илин тыа иэдэһинэн тыргылла субуллар суолунан кыһыл автобус күлтэһийэн көһүннэ. Ньургуйаана долгуйан ачыкытын уста-уста кэттэ, дьон кэнниттэн бүтэһигинэн аа-дьуо долгунуоп түспүтэ. Омос көрүүгэ улаханнык уларыйбатах, ыраас санааны эрэ ыһа сылдьаахтыы сып-сырдыгынан диэличчи көрбүт киэҥ хараҕын биллэрдик симириҥнэтэр буолбут. Кини тута да буолбатар иннигэр үөрэппит кыыһа Ньургуйаана Титова тоһуйа кэлэн турарын биллэ. Бэрчээккэтин устан кыыска илиитин уунан дорооболосто. «Дьэ, бу мин эйиэхэ кэллим, Ньургуйаана. Ньургуйаана Аҕаҥ аатынан ким диэн буолаҕын? Ээ, көннөрү Ньургуйаана диэн. Ньургуйаана Эриковна эдэр кыыстыы кыбыстан умса көрдө, Долгунуоп тахсыбыт суругун эттэ. Кыыс мааҕын автобуһу көһүтэ туран өрө сүүрэн кэлбитим сүрэ бэрт буолсу дуу, дьонтон ыйдаран тиийиэ этэ буоллаҕа диэн хаста да төннүтэлии ыспыта. Ону кэбис, бүтэһик автобуһунан тахсар киһи хонук сир көрдөөн эрэйдэниэ, гостиницалаах буолсубут дуо, илдьити тутан баран кэлбитиҥ сөп диир атын санаа тохтоппута. Ньургуйаана Эриковна ол иэрэҥ-сиэрэҥ санаатын олох умнан, хара бартыбыалы туппут чиҥ, киэҥ хардыылаах үрдүк киһилиин сэргэстэһэн бара турдулар. Ыалдьытын чэйдэтэн баран, оскуолаҕа химия, биология кабинетыгар бэрт өр баар матырыйаалы сыымайдаатылар, сэһэргэстилэр даҕаны, киэһэ дьиэтигэр саала диэн ааттыыр кыра хоһугар киллэрэн телевизорын холбоото. Бэйэтэ куукунаҕа ас астыырдыы бэриннэ, тэриннэ, соҕотоҕунан түптээн астана үөрүйэҕэ суох буолан мучумааҥҥа түстэ. Эриллибит эттээҕин өйдүү биэрэн пельмен астаан элэҥнэттэ, итии плитка таһыгар өр туран сирэйэ тэтэрэ кыыста, остуолун тарта, күлүмнэс сылабаарын хороччу олорто, силигин ситэрээри тоҥ быардааҕын тойдо, үрүҥ көмүс солотуулаах прибордары тэлгэттэ, шампанскайдааҕын саныы биэрэн остуолга аҕалыах курдук буолан баран туттунна, аны баҕар сүөргүлүө. Сэһэргэһиилэрэ оскуола, университет, наука ыырыттан ырааппата. Ньургуйаана тоҥуй бэйэтэ ирэн, минньигэс-минньигэстик мичилийдэ, чараас-чараастык чыпчылыйда. Сылабаар сиэркилэлии дуйа төһө да сирэйин кэтирэттэр Ньургуйаана тупсан олорор сэбэрэтин хаста даҕаны астына көрөн аһартаата. Табах сытын ыллар эрэ тумнастардыы туттар бэйэтэ Айаан Григорьевич тардарга көҥүллэппитигэр үөрүүнэн сөбүлэстэ. Олус өрө көтөҕүллэн күллэ-үөрдэ, бу ураты дьоллоох киэһэ бүтэр уһуга суох буолуон баҕарда. Лаппа хойут саала хоско бэлэмнэммит раскладушкаҕа хоноһо утуйа барда. Кини бу үөрэппит кыыһа олоххо бигэтик үктэммититтэн, кинини сааһырбыт учуонайы мааны далбар үрдүгэр үөрэ көрсүбүтүттэн ис сүрэҕиттэн долгуйа үөрбүтэ, балачча өр саҥа. хаһыаттары, сурунааллары бэрийбитэ. Ити кэмҥэ Ньургуйаана Ериковна утуйар хоһугар уруокка бэлэмнэнэрдии оҥоһунна. Кини мэлдьи кичэллээхтик, оҕону сонурҕатар, саҥаны билэргэ угуйар хатыламматах ньымалары көрдүү, була сатыы өргө диэри дьулуһан олорооччу. Бүгүн ити санаалара тоҕо эрэ ыһыллан хааллылар. Чараас хаптаһын эркин нөҥүө урут сөбүлүү сылдьыбыт киһитэ, кэрэхсэбиллээх Долгунов эмиэ ааҕар быһыылаах. Олоппостон турда, арааһа, сытаары оҥостон эрдэҕэ. Синтетика сап утахтардаах джемпер уһуллан тыһыргыыра, онтон Онтон бүрүүкэ иэннириктэрин тимирдэрэ кылыгырааммахтааһыннара Ньургуйаана санаатын букатын үрэйдэ. Ити тыаһы истимээри кыбыстан, нарын ытыстарынан кулгааҕын саба тутунна эрээри, сүрэҕэ, санаата дьэ өссө ордук күүскэ төлө мөхсөн бүүс-бүтүннүү ол диэки буолла. Тыынар тыыммат иһийэн олорон уолугар бобуллубут салгыны халыҥ сэкиэтин уолугар хаххалыы тутан кистээн уһуутаата, киһи дөрүн-дөрүн оннун булан сатаан сатаан эргийбэхтиир ыарахан ыйааһынтан куруһуна тыаһыыр. Хас тыаһы тэһиппэккэ ааҕа иһиллии олороруттан кыбыстан Ньургуйаана кулгааҕын эминньэхтэрэ кытта итийдилэр, икки чабырҕайа чыҥырҕаччы тэптилэр, хаптаһын эркиҥҥэ сыста турар оронун оргууй тэйитэ тарта, утуйардыы оҥоһунна. Тыынара уһаан-кылгаан сымыһаҕын быһа ытырда, эр киһи илиитэ оҕо уоһа даҕайан көрбөтөх үп-үрүҥ тэрэгэр түөһүн тумуктара тугу эрэ көһүппүттүү үрүмэ чараас түүҥҥү ырбааҕытын нөҥүө сэгэспиттэр. Уһун хойуу суһуоҕун сыттык уҥа өттүгэр намылыччы быраҕан иттэннэри түһэн сытта, уута олох кэлбэтэ. Айаан Григорьевич утуйа илик быһыылаах, тугу саныы сытара буолуой ээ? Дьэ дьикти, кэргэнин кэриэстээн кырдьар сааһыгар куруук соҕотох сылдьыах бэйэтэ дуу, сахаҕа кэрэ да киһи, хайа да дьахтар хараҕа хатанар, хаана хамсыыр киһитэ утуйа илик дии, тугу саныыра буолуой? Арай, арай манна киириэн саныы сытар буоллун, уой, эттээх маҥан сотолорун суорҕан иһигэр кумуччу тутунна, эмиэ араас таабырын санаа сыабар эрийтэрдэ. Таһара хоско раскладушка кычыгыраата, киһи олордо, атаҕар таапочка кэттэ. Иһэр, Ньургуйаана эмискэ куттаныы ханаата киирдэ, сэрэхэдийэн ыга түүрүлүннэ. Бачча сааһыгар диэри эр киһини чугаһаппакка кэлбит уу туҥуй сааһырбыт кыыс куттанан, тыҥаабыт этэ-сиинэ улам уостан, урут билбэтэх дьикти иэйиитэ уһугунна. Оттон ити кэмҥэ Долгунов санаата олох атыҥҥа этэ. Аҕатын идэтинэн барбыт туйах хатарааччы орто кыыһа хоту учууталлыы сылдьан соторутааҕыта төннөн кэлбитэ, Хоһуччу, үөрэх сылын түмүктээбэтэҕэ, үлэ булбакка үтүөх-батаах онно-манна кыбыллан көрөр кыҥкыйдыыр, талымастыыр, оҕо оннун булбакка сылдьара төрөппүт киһини аймаабата диэн баара дуо? Оттон бу Ньургуйаана кыыстан хайаатар да үчүгэй дьиҥнээх учуутал тахсыыһы маладьыас! Көр хас биирдии уруогар оҥорбут картотеката, паапката, туттар тэрилэ интэриэһинэйин барытын бэйэтэ толкуйдаан таһаарар эбит. Бу үлэ уопутун уталыппакка кафедраҕа эбэтэр учууталлар идэлэрин үрдэтэр институкка этэн тарҕаттарыахха. Үлэһит киһи тахсыбыт. Аны күһүн студеннар элбэҕи туһаныылар. Айаан Григорьевич кыыһын сэмэлии сыппыт санаата Ньургуйаана үлэтин сөҕүүнэн солбулунна. Кыыс бэйэтин олоҕун оҥостубакка сылдьаахтыыр эбит ээ. Хаһа эбитэ буолла, арааһа сааһыран эрдэҕэ буолуо, үлэҕэ киэптэтэн сыл-хонук ааһарын аахайбакка хаалар дьон эмиэ баар буолааччылар. Хойутаан хаалыан сөп. Сүбэ быһыытынан этэн көрүөҕү, өһүргэнэ саныа дуу. Айаан Григорьевич балачча олорбохтоото, табах буруотун сыта уҥа хоско билиннэ, ол кэнниттэн долгунуоп утуйарга барда. Өр буолбата, муннун тыаһа биир тэҥник сурдурҕаан, улам-улам кытаанах уутугар ылларан истэ. Ньургуйаана көһүппүт эрэлигэр албыннатан атаҕастаммыкка холонно, абарда, хаатта даҕаны. Күөх солко тастаах сыттыгын хам куоһа ытан саҥата суох кистээн уһуннук ытаата, сыттык аҥар эҥэрэ биллэрдик сиигирдэ, тахсыбыт соругун сиппит киһи быһыытынан үгүс түбүктээх үлэлээх учуонай Долгунуоп куоратыгар сарсыарда төннүбүтэ. Ньургуйаана түннүккэ туран хаалбыта. Сааскы нуурал салгыҥҥа көччүйэ көтөр чыычаах үөрүүттэн быстан арай түннүк үрдүнээҕи ыала чыычаах соҥуйан олороро. Ньургуйаана эмискэ түҥнэри хайыһан сирэйин саба тутунна.